burun tıkanıklığı horlamaya sebep olur. Genelde horlama boğazla ilgili bir sorundur. Çeşitli durumlarda %30 ila 40 oranında burun tıkanıklıkları horlamadan sorumludurlar. Ama bunun çok iyi bir şekilde değerlendirilmesi gerekir. İleri derecede burun tıkanıklıkları tabii ki çözüldüğünde horlama geçecektir. Ama tam burun tıkanıklıkları olmayan durumda genelde burun tıkanıklığının düzelmesiyle birlikte horlama geçmeyebilir. Bunu özellikle hastayla paylaşmak gerekir. Çünkü horlama genelde boğazdan olan bir durumdur.